Hola a todos, antes de empezar este video quiero desearles una feliz Navidad llena de amor y muchas bendiciones para cada uno de ustedes. En esta ocasión te traigo un video del equipo Mercedes. Como ya vimos hace días en sus redes sociales, el equipo mostró el sonido de su nuevo W14, el nuevo auto que se utilizará en la temporada 2023. Y aprovechando también ese sonido, el equipo hoy publicó un video donde por estas fechas navideñas hizo un sonido con el ronquido del motor. Así que aquí te lo traigo el video para que puedas disfrutar, pero antes no olvides dejar tu me gusta y suscribirte aquí al canal.